Amanta. Siapakah yang lengkap pasangannya? Tunjuk tangan. Nanti akan dikasih hadiah oleh panitia. Alai hatangku ma i, tamu do ahu. Oke. Oke. Songon i ma ra mungkin amang Hutajulu. Iya, hanya intermezzo itu, interval. Oke. Saronde nai. Sahali nai on. Oke. Ijur bari ninna. Unang be tong panitia mengatakan kita on standing up on ate. Panitia mengatakan sudah. Nanti, nanti. Annon nama mungkin amang. Annon pe amang. Annon pe. Annon adong do sesi hiburan. I do, panitia, panitia. Panitia, panitia. Oke. Tu hula-hulangku Pasaribu. Iya. Kembali kepada panitia. Luar biasa. Luar biasa. Panitia nama tong? Halo, horas ma di hita saluhutna. Jadi di hamu amanami nang inanami, asa masuk ma hamu tu bagas, alana mulanta nama acara di bagasan tingki on. Di hamu amang, inang, amang lansia, inang lansia, na adong dope di luar. Di hita panitia, tolong angka asa dipatudu angka hundulan di hita saluhutna. Godang dope hundulan molo pe agak tu pudi. Ni on kosong dope na di jolo. Khususna dewan juri, dison ma nasida manang na ison, hambirang siamun. Ison boi do sada, ison boi do sada. I ma tong. Olo. Oke, mangarade ma molo pe santabi di hamu amang peserta lomba komedi, silahkan molo pe marganti kostum. Di bagas tingki on adong do molo pe bidut parhobasan ni salin pakean. Boi ma amang persiapan, alana sebelum tu lomba stand up comedy, adong do ming na piga acara tong patupaonta di bagas tingki on. Jadi boha na di luar, santabi ma di hamu amang, asa masuk ma hita tu bagas gedung sekolah minggu on. Oh, adong dope. Langsung dison. Dua ni. Bisa sada. Oh, oke. Tolong diurupi na markursi roda, masuk ma inang. Iya, manat-manat. Iya, diteruskan aja inang ke sana. Iya. Ison do na tare. Asa marsitangitangian jo hita saluhutna, amang inang, mangabsen manang manjouhon kehadiran ni lomba stand up comedy. Sian HKBP Bandung Barat, nunga adong, amang? HKBP Bandung Barat. Oke. HKBP Jalan Martadinata Bandung. Martadinata. Hah? Oh, tiba-tiba ke Samosir. Berarti moru sada. Sian HKBP Bandung Timur. Ada? Monggo. Sian HKBP tetangga. Jalan Sisingamangaraja. Ada? Oke, siap-siap aja. Sian HKBP Reformanda. Reformanda, berarti hutandai jo, nga lupa nangkin muse angka na lansia on. Reformanda. Adong. Hah? Olo, olo, olo. Reformanda, ndang adong. Bandung dia nangkin na tu Samosir te. Martadinata te. Oke. Moru dua. Jadi, berapa biji sekarang ini? Lima. Kurang. Olo. Oke. Sian HKBP Bandung. Santabi. HKBP Purwakarta, nangkin amang Hutajulu. Ada? Oke, mauliate. Jadi, santabi ma amang, onom ma nangkin peserta na terdaftar di grup WA, na adong laporan tu kepanitiaan, ingkon ma jo. Jadi, moru ma dua. Jadi tinggal opat, i ma HKBP Bandung Barat, HKBP Bandung Timur, HKBP Sisingamangaraja, dohot HKBP Purwakarta. Adong do? Cikampek. Oke, berarti hutambai ma ison. Alana di grup i ndang adong dipasahat na re. Boha sian HKBP Bethesda? Adong do stand up comedy sian HKBP Bethesda? Ndang adong. Mauliate ma. Jadi boha amang inang, peserta stand up comedy, siap? Nga siap? Oke, mauliate. Cek. Oke. Mauliate, tolong digedekan sedikit lagi. Cek, cek. Kurang balga. Sonari ma langsung ate. Nanti aja kita cabut nomor ini. Oke. Jadi, satu, dua. Cek, cek. Cek. Cek, satu. Satu. Oke. Jadi di hamu amang inang, tamulai ma songon acaranta di bagas tingki on. Andorang so tamulai, antar songon on ma songon tertib acara. Na parjolo nangkin nunga marsipanganon hita, bosur manganhon sipanganon na tupa. Na paduahon kata sambutan sian amang ketua PLD, amang B. Sitanggang. Na patoluhon pengarahan sian dewan juri perlombaan stand up comedy lansia, sian amang dewan juri ma annon na mangalehon pengarahan manang tata tertib. Na patoluhon asa taendehon ma annon menyemangati sude hita kebersamaan lagu Mars Lansia. Na paopathon baru tamulai ma songon lomba stand up comedy di hurianta on. Na papituhon sekaligus ma annon amang juri menilai sude ise na juara. Laos disi ma annon tapatupa songon di inang seksi aha do goarna on, door prize, goarhon hamu ma annon inang, di dia partingkianna. Na papituhon pengarahan manang bimbingan sian amang pareses. Ba na paualuhon selesai ditutup doa. Songon i ma tertib acaranta di bagasan tingki on. Atik adong na hurang lobi annon boi do hita masipatupaan di acaranta. Tarsongon i ma na boi pinasahat acaranta di perlombaan stand up comedy di bagas tingki on. Jadi di hamu amang inang santabi asa tapaboa ma, tamulai ma acaranta di bagas tingki on. Pinasahat ma partingkian tu amang ketua lansia distrik HKBP distrik 18 Jabar Tendi. Dohot on pinasahat partingkian tu amang B. Sitanggang. Bisa dibuka. Bisa dibuka ini, bisa. Hah? Mauliate ma sian HKBP Cimahi Jalan Lurah. Jadi tu hita pengurus, asa rap tu joloan ma hita pasahat hatanta, i ma di partangianganta di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Pinangido ma tu sude pengurus, asa tu jolo ma hita. Dohot sude ketua-ketua lansia setiap huria-huria. Ketua lansia sian sude huria-huria na ro di tingki on. Jadi porlu do pinabotohon, sabotulna pengurus PLD dohot do sude ketua-ketua lansia ni resort huria-huria, resort manang na huria-huria. Jadi ndang holan ketua, sekretaris, bendahara dohot angka seksi-seksi, alai dohot do sude pengurus ni lansia ni huria-huria. Alani tu joloan ma hita. Jadi santabi di hamu amang inang, asa sabar hita, ai sude do annon hami mandok hata sada-sada. Jadi i do, asa ganjang do. Hah? Hah? Langsung i do? Oh, i do? Oh. Jadi horas ma di hamu damang dainang, tarlumobi tu ruas ni HKBP Cimahi jala lurah. Na huparsangapi hami amang Pendeta P. Sitorus, Praeses ni HKBP Distrik 18 Jabartengdiy. Na huparsangapi hami amang Pendeta Hasian Simamora sebagai partangiangan lansia di sadari on. Jadi amang, godang husip-husip tu hami pengurus lansia. Asa acara-acara lansia di HKBP Cimahi Lurah on ma tapatupa tu tingki na naeng ro. I ma ala ni tabona jala ala ni luar biasa do penerimaan ni ruas ni HKBP Cimahi jala Lurah on. I ma pangidoan nami amang. Na pinarsangapan amang Pandita Siregar dohot amang Pandita Silalahi, na pasahat nangkin doa syafaat dohot jamita amang ate. Na pinarsangapan parhalado manang sintua ni HKBP Cimahi jala Lurah. Na huparsangapi hami amanami Pandita Resort dohot Pandita Fungsional, na so boi hugoari hami sada-sada. Hamu pe amang luar biasa. Boi hami borhat tu HKBP Cimahi jala Lurah on, ala ni hamu do amang. Ala ni hamu pandita-pandita resort nami. Jadi sahali nari ba mandok mauliate hami. Na huparsangapi hami i ma amang sintua Tahal Simangunsong. Jadi dilehon ma jo tingki tu nasida asa dipatorang tartudia ma rutena, tarboha ma biayana, asa boi mulai sadari on, mulai ma hita mandaftar tarlumobi na adong di gedong on. Jadi adong hita 245. Jadi ndang terbatas na dohot on. Boi do hita na 245 borhat kunjungan gerejawi dohot wisata rohani tu Toba. Jadi pinasahat ma tu amang Tahal Simangunsong patorangkon. Oh, menyusul bulan Juni. Jadi molo tanggal ndang dope, alai tabege ma informasi sian biro ama lansia sian amanta pandita nami Simarmata. I ma ra boa-boa sementara sambil ma di hita ate sian sude seksi na adong di seksi lansia ni di PLD, tajaha ma disi. Alai harap do roha nami ate. Ai dohonon nami do molo HKBP Distrik 18, tu Tarutung pe nga boi lansia ni HKBP Bandung. On pe asa inklusif hita paritahon haporseaonta i dohot mambahen angka na uli lansia ni PLD ni on, na mambahen angka tali kasih tu huria-huria na adong di Sumatera, tarlumobi di bona ni pasoginta. Horas ma, pasahat ma tu PLD. Jadi mauliate ma di amang Simangunsong. Jadi do, dohot gomos pangidoan asa tamulai ma mendaftar. Jadi on sabotulna kegiatan sosial do on. Kegiatan sosial. Alai molo songon na HKBP Cimahi jala Lurah. Jadi nunga adong rencana ni nasida sebelum rencana taon. Jadi amang inang, na parpudi ma ra. Jadi molo tapaihut do nangkin acaranta, mardal do denggan. Alani tama do hami lansia distrik pasahathon mauliate tu HKBP Cimahi Jalan Lurah. Sai tamba denggan ma ate pelayanan di gereja on. Songon i tong do dohonon nami mauliate tu amang praeses di sude bimbinganna gabe boi mardalan angka program. Amang praeses, umurta do ganjang, alai anggo semangatta luar biasa. Semangatan do hita lansia daripada angka naposo ni HKBP. Iya. Jadi, tepuk tangan untuk kita. Tapartahanhon ma i hape inang amang ate. Annon bulan Agustus di Karawang ma hita. Jala adong do rencananta naeng mengundang kepala biro ama lansia tu. Tolong inang, Amang Siregar di sini, Amang. Tolong di. Pahundul amang ma jo. Amang Pandita Dikson Sitinjak tong siap-siap jolo dison. Atik boan non adong sisungkunon. Mangaradi dison. Jadi di hamu amang inang, asa adil dan terpercaya, buatonta do nomor ise na parjolo annon mempertunjukkan stand up komedina. Jadi lima ma na mandohoti perlombaan stand up on. Lima huria, lima gereja. Jadi mungkin molo boi do amang mangalean pengarahan sian annon kita mencabut. Molo pe amang pandita, amang na ise ma annon mencabut nomor, sah ma annon te urutanna na parjolo amang na, daripada peserta tu jolo on songon na dao. Pinasahat ma tu amang mambaen pengarahan taringot tu lomba stand up comedy on. Ya. Koordinator MC, baen boboto ni acaranta. Nuaeng sahat ma hita tu penghantar na tu lomba stand up comedy. Jadi di hita angka amang inang, nga taantusi molo stand up comedy on lapatanna sibaen mengkel. Boha do asa mengkel? Alai tutu berdasar ma ibana sian cerita realita kehidupan sehari-hari na boi bermakna, na adong siputihon sian cerita i, ndang na asal mengkel hita. Alani nunga dipasahat tu juri angka kriteria. Sipasahaton ni juri, sinilaion ni juri annon marhite-hite angka penampil manang stand up comedian di jolo on. Jala ndang pala saonnari be i paboaon be tu peserta, nga pasti nga iparade nasida dirina hombar tu angka syarat dohot angka kriteria peserta lomba nangkaning. Di hita ma angka amang inang. Jadi taharap songon audiens hita sebagai penonton sangat menentukan do hita tu semangat ni peserta annon laho menampilkan cerita na marrumang komedi nangkaning di inganan on. Alani pinangido ma tu hita, ba asa tabaen ma ekspresita secara mengalir ningon ma. Secara mengalir, alana songon on, unang tampil annon parbandung barat, misalna, hape tor ro parbandung timur, olo molo tor inna, unang songon i ate. Manang ise pe na tampil, ba tetap ma taekspresihon dengan seadanya ningon ma. Asa boi annon mengalir acara i, jala peserta pe gabe boi las roha nasida, kaluar inspirasi anekdot manang lelucon na naeng sipasahaton nasida tu tonga-tonganta apala di bagasan tingki on. Jadi songon i ma angka amang inang, nunga hupasahat hami be angka kriteria dohot angka item-item penilaian annon tu amang panitanta na dua sebagai juri ni stand up comedy, na tong sian tonga-tonga ni ruas lansia di distrikta, distrik 18 on. Hira songon i ma amang, pinasahat ma tu ahu. Mauliate ma di amang Pandita Dikson. Sebelum membuat nomor, asa tong mangarade nangkin amang Marpaung, Martadinata. Adong taringot tu ende lansia HKBP. Jadi hujou hami ma sian HKBP Bandung Barat mengambil nomor. Manang perwakilan pe taho. Tuson, tu jolo. HKBP Bandung Barat. Jadi on ma annon amang nomor urutna, nomor piga na ibunakmuna on. Tolong itu sekalian nomornya. Nomor 5, nomor urut 5 ma annon nasida. Kasih nang nomor 5. Na paduahon HKBP Bandung Timur. Manajernya ma ro. Dia ma amang, tolong ditulisin inang ya, tadi nomor 5 Bandung Barat. Ini nomor piga, Mang? Nomor 3 sian Bandung Timur. Kasih inang. Tolong ditulis. Nomor 3. Urutan 3 ma annon nasida. Hujou hami ma muse sian HKBP sepanjang masa. Berkat, ya. Akan kasih agung Tuhanmu, setiap setia di dalam Tuhan. Pujilah Dia. Pujilah Dia selama hidupmu. Lansia HKBP, ya. Lansia HKBP menjadi teladan. Menjadi teladan dalam keluarga. Ya. Lansia HKBP menjadi berkat bagi setia. Ya. Lansia HKBP tetap setia. Tetap setia di dalam Tuhan. Lansia HKBP bersatu padu, ya. Bersatu padu sepanjang masa. Sekali lagi, ya. Lansia HKBP bersatu padu sepanjang masa. Iya, puji Tuhan, mauliate, ate, dia mau musim nono te. Oke, Tuhan berkati. Hita saluhutna. Oke. Tolong stand mic di sini supaya dia, nggak dia petugas perlengkapan on. Di hamu amang inang saluhutna, asa tapaohop ma medi. Na be mengkel, mengkel las ni roha ma hita saluhutna di bagas tingki on. Songon i ma, songon menyambut kehadiran ni lomba stand up comedy, i ma na taendehon nangkin ende lansia HKBP. Mauliate. Ai ma pungu Sitagor au inna. Marigati ma sude. Lari ma sude, lintu takut. Tinggal ma sandal ni Ama Tagor. Intor diboan si Tagor ma sandal on, marigati ma imana parjolo. Sahat tu jabu. Nga marhosa-hosa sahat Ama Tagor. Ah, nga pungu si Tagor on. Tega nai ho, apala marjugar karo au, intor ro ho sian kuburanmuna. Dibereng ma sandalna i. Di tangga i. Au, au, si Tagor, ai boan ho do hape sandal i sian lapot, tonna. Jadi, na Tagor do si Tagor main mata. Mas Tagor! Mas Tagor! Buka pintu on! Ai aha i? Ba i lapot i ma ho torus inna sian bagasan. Buka jo, ompung si Tagor nangkin nga ro sian kuburan, nga ilutu ho inna. Aduh, aduh, ompung si Tagor, ompung si Tagor, ndang marjuji be au, ndang marjoger karo be au, jora ma au inna, jora ma au inna. Jadi, umbiar do lansia tu begu daripada tu Tuhan i. Ini persoalanna kan? Umbiar ama ni Tagor, dongan lansia adong na umbiar tu begu daripada tu pandita? Ba anggo i lagu boti, holan ro pandita tu lapot tor marigati do sude kan? Mabiar do tu pandita. Jadi ari Minggu nai marminggu ma ama ni si Tagor on, ala ni biarna i. Hape na marjamita di gareja i, pandita na pensiun ro sian Jakarta. On do persoalan i antong. Pandita na pensiun, nga hurang gogona. Laho ma antong kan? Laho, persoalan di HKBP do, sahat do tu amang paris Sitorus annon on. Sahat do, na lain do kasih roha baba batua. Nangkok ma pandita na pensiun sian Jakarta on. Mulak imana tu huta, ala mangoli do anak ni anggina. Ai do tongka sian Jakarta do. Jaha imana ma ayat-ayat i. Jaha. Dung sae jaha, torna imana ma. Hamu dongan sahaporseaon. Ama, ina, nang naposo bulung pe. Ia na gabe tema di hita inna. Iba dua hali. Ia na gabe tema. Jadi di tiktik pe i acaranta sadari on ibaen do tema isi kan. Ndang adong hana museng. Terima kasih. Iya, tepuk tangan untuk Amang Hutajulu na sian Purwakarta. Oke. Sambil pasahat hamu ma inang angka kopi tu angka tondongta na ro sian HKBP, tapahohom ma muse. Alai hohom do hita saluhutna. Tauduti ma muse, i ma lomba stand up comedy nomor peserta nomor 2 sian HKBP Cikampek. Kita sambut dengan meriah dan tepuk tangan tu jolo ma damang. Iya, selamat. Cik, cik, cik. Iya. Anu memang. Ya. Hamuna na di ujung. Torang do soarangkon? Torang. Molo marcerita au annon, asa sude do hita mengkel ate. Iya. Ceritangkon songon on. On ala manjonok tu ari hamamate. Jadi adong hubunganna ceritangkon tu ari hamamate. Na parjolo, amang inang, ini kisah nyata, au mangalami, ate. Tolu hami tingki i na marumur dope di SMA, kalas sada. Ndang hutong taon sadia be, taon, au kelahiran taon 60. Molo adong ison donganku na kelahiran taon 60, mungkin boi do diingot cerita on. Manang hea dialami. Na paduahon, adong keluarga na molo di tingki na jaman i nga termasuk na maradong i. Termasuk na maradong, jala karejo ni amanta on martigatiga jagal horbo di pasar. Jala ganup botari do amang on mamboan jagal tu jabu, jagal horbo. Macam ma cara dibaen mangalompa, molo hulinghuling didangketdangket. Hea do diallang hamu dangketdangket angka amang na saumur dohot au? Molo manurathon, dungketdungket. Ya. Jadi angka amang inang, songon on ma ceritana. Di tingki ari hamamate manang ari haheheon mate, tor langsung ma tu ari haheheon. Molo di hutanta, ndang hutong holan di hutanami. Sai borhat do pangula ni huria diuluhon parhangir ala antar na jolo ndang piga dope pandita di sadasada huria. Jadi borhat ma parhangir, diboan ma naposo bulung angka koor dohot angka inanta songon hita on naung lansia. Laho marhaheheon tu udean. Ndang hea marhaheheon di gareja, anggo nuaeng di gareja do angka amang inang ate. Hamuna na paling mambaen hami tingki ndang tahan hami manahan engkelnami songon on. Nga sidung antong marari haheheon. Hudok ma jo sada ina nga diboan hian sipanganon na naeng sipelehononna. Ai masa do mamele na jolo amang, au saksina ate. I do. Holan bubar sian ari haheheon, Dijou ma anakna, hudok ma jo na margoar si Bindu. Bindu, beta. Adong dison na margoar si Bindu? Bindu, beta, tu hurian ni amongmu. Asa tapasahat hasomalanna on. Antar jotjot do marisap on sigaret galan. Galan do hutanta na jolo ate, anggo nuaeng nga si Samsul mang ate. Ia, galan na jolo. Diboan ma tong sigaret. Diboan ma dengdeng. Laho ma halak i tu hudean. Jadi ala huboto hami do angka amang inang, inang on mamboan jagal, ihut ma hami sian pudi nasida, mangihuthon nasida, sadihari so mulak annon, asa huallakhon hami pelean on. Pelean nangkiningan i, ai dibaen, ndang hea niallang amang jagal dengdeng. Jadi ingkon allangon do i asa hea ni parjabuon na jotjotan mangalompa mambaen dengdeng. Laho ma hami, tolu hami tong, amang inang. Jala baen na hudok nangkiningan, udean ni amang on antar umbagak sian na umbagak. Ndang adong dope marsimin udean na jolo, ianggo di nasida nunga marsimin. Nah, di pudi ni hinambor i, angka amang inang, antar timbo ibaen, dung i silang ma sada di ginjang. Na so panagaman ni inang on dohot anakna si Bindu on, nga mangincir hami sian pudi buti. Tiarap. Dohot tujuan annon holan lupa manang holan balik kanan, asa intor niallakhon on. So hea tong nisap sigaret, asa hea marisap sigaret. Asa hea mangallang dengdeng. Monggop ma hami di pudi. Dipungka inanta on ma. Nga ro be hami, bapak ni si Bindu. Huboan hami do hasomalanmon. Lungun do rohangku amang holan ahu na manapatureterhon ianakhonta on. Amang tahe, ahu mangolu ho nian sahat tu sonari. Las ni rohanami mamereng ho angka anakhonnami. Alai nga parjolo ho manadingkon hami. Ba, ahu nama manaon sude. Ro si Bindu on didok, oma, unang palelengku ate, inna, alana nga lam tiur ari. Annon godang mamereng hita. Na hita na dua di kuburan on, ninna. Aha ma didokkon inanta i? Simbabamu i na mangkatai ahu dohot bapakmu. Diorai-orai ho ahu. Jadi na paduahon, santabi angka amang inang ate, ala ni andungna i marhaluaran ma monmonna. Monmon ni inang on. Oma, unang pola sai torushon tangismi, oma. Bereng ma ni, nga marpilsakan monmonmi. Simbabami, monmonku do monmonku. Lomonku di ahu. Ujungna dipaso anakna on ma, sai diandungkon ma, sai diandungkon. Hami na mambege-bege angka amang inang di luar ni, di belakang ni nisanna i ma nangkin na hudokkon i partabunannami, nga sai hutiop hami butuhanami mengkel buti. Ndang tartaon be. Jadi, ia amanta on, tingki di ngoluna, santabi angka amang inang, sai olo muntut-muntut. Tingki di ngoluna. Jadi, ala ni engkelnami di pudi ni nisan on, donganku na sahalak i tonga-tonga on, muntut ma. Tarbege tu inanta on. Dibege inanta. Amang, bapak ni si Bindu. Sian na jolo pangalahom na so hasea i. Tingki mangolu ho i portibi on, parmuntut-muntut do ho. Hape dung mate pe, diulakhon ho muse holan na muntut, ninna. Amang, ilangki, hurimpu do berubah ho, dung mate ho. Dung i sadar ma nasida, nga lam ginjang ari, mulak ma nasida di bagasan dame. Jala tong do nasida mangihuthon donganna na mulak nangkiningan i, alai halak i ma di pudi. Ianggo dengdeng i nangkin amang inang, dohot i ma sigaretna i, husangahon hami do mangalsik. Ai so hea huisap hami galan. Lansia, horas. Horas. Tepuk tangan untuk Cikambek. Oke. Mauliate ma tutu. Adong kabar sian seksi, adong kan? Torus ma ate. Mauliate ma tutu. Tauduti ma muse lomba stand up comedy nomor peserta 3 sian HKBP Bandung Timur. Tepuk tangan untuk Bandung Timur. Parompuan. Oke, sebentar. Sebelum ada sedikit, mohon digeser mobil D 1185 YCO. D 1185 YCO. Mohon digeser, ada yang mau lewat. Tepuk tangan untuk Bandung Timur. Iya. Cek. Metmet tauon baen ias rohangkon, sasada Ho Jesus donganku tongtong. Amen. Berpelukan. Ibu. Ai so jo edangku. Ai boasa ibaenonmu endenta, ba hita angka na matua da. Oh, boi. Tapatorang pe annon. Olo. Manang aha do tujuan ni i ate endenta i. Olo, olo, olo. Tasapa ma jo pemirsa ate. Oh, boi, boi, boi. Angka hitir do ho? I ma da, songon na kadok do hami. Angka hitir do awa. Rap, manapa ma hita. Olo. Shalom. Lansia. Lansia. Distrik 18 Jabar Tenggie. Horas. Selamat datang, guys. Alai, jadi, alani endenta i da ba gabe huingot na uju i. Andorang baru saut ahu tu amanta jabu nami. Sermon ma di jabu, disuru ma martangiang. Oh, daong, daong. Hape ditangiangkon ma da ba, metmet au on baen ias rohangkon ninna amanta on da ba. Oh, jadi na paingothon ma au di si nuaeng ate. Olo. Kali tingki gelleng hita kan sikola minggu do hita. Endenta i baen guru sikola minggu i kan. Eda, eda, sai boto ho eda. Olo. Metmet au on ninna do kan. I do, i do. Jadi molo saonari antong ndang metmet be da. Oh, aha ma? Aha ma endenta? Ende tusi, adong do tong. Nunga loja au, o Tuhan. Hah? Nunga bot mata ni ari. Aha muse? On ma. Hah? Nunga loja au, o Tuhan, rade ma pangingananki. I do ate, i do ba tutu ba. Alana jonok ma hita tu Tuhan i ate. Nunga. Amang pandita pe nangkin didok ho do jamitana songon i. Oh, i do ate. I parrohahon ho do jamita. Jadi, olo. Na mangido ma hita jo ate. Olo. Penonton yang baik. Olo. Amang, amang yang ganteng. Inang yang cantik. Iya, cantik semuanya. Hami dison dohot memenuhi acara stand up comedy. Ai aha do hatami edangku, aha do maksudmu? Ba, tanda do nang matua ho. Manjaha naung tarsurat do au. Jadi aha do huroha hamuna? Stand up apa do? Stand up. I do. Stand up. Stand up. Ba au ba na manjaha na tarsurat do au da. Ai songon i do nga na tua-tua i, dia huboto manjaha i. Jadi on ma sipangidoon nami tu hamuna. Damang dainang na burju-burju dison, holan sada do pangidoan nami. Aha ma i? Molo so on pe stand up i, manang na on pe stand up i. Olo. Topaki hamu ma hami annon. I ma tutu inang. I ma tutu. Soraki hamu hami, ndang maila hami. Olo. Jadi, i do, tarsongon i ma na hupangido hami sian hamuna damang. Jadi molo so tung dapot pe juara lima, nang pe pala juara sada ate. Olo. Ndang pola di hami harapan-harapan i. Juara sada dua, amang juri na burju. Olo, lagi malah. Amang juri na lagu. On ma hami. Peserta nomor 3. I ma tutu, baen ma, baen. Jadi adong ma sada cerita. Ya. Alai nga gabe mahiang rokok. Pengen minum. Ho do pengen minum. Anu ma i, baen ma. Jadi sada na tua-tua, naung lansia, sai marungut-ungut. Si Nengneng maksudmu? Olo. Nama, hatop-hatop, onom detik do, hatop-hatop. Oh, i do. Boi. Jadi, dung mabalu inanta on, gabe tinggal ma imana tong dohot anakkonna, anak parumaenna. Olo. Itogu ma tong. Alai inanta on, na hiasan. Marsilak sude jabuna. Olo. Alai ditogu ma ibana tu jabu ni anakna, anakna manogu kan, ditogu ma tong. Jadi anakna on tolu, tolu pahompu ni na tua-tua on. Olo. Bawak. Oh, i do ate, olo. Jadi sai marbolai ma tong dakdanak on. Olo, olo. Sai dipature-ture inongna on, ompungna on, jabuna on. Marbola. Gol, inna kan. Gabe sursar. Padang bekker halak i da ba. Olo. Jadi. Gol, inna kan. Olo. Dipature muter. Martinju. Martinju halak i. Gol, inna. Ala bawa do tong. Olo. Jadi ro ma inanta on. On ma na so hona ajar ni anakna dohot. Na so diajari amangna dohot inangna ninna. Ue, tahe puang. Jadi parumaenna on tong pasidapur do tong. Olo. Pature sipanganon. Na libur do sikola tong. Tingki i parumaenna i guru sididik. Olo, i bege imana do hata i ate. Bege, guru sididik. Jadi amanta i tong guru koor lansia. Oh, i do ate. Anakna i mangajari. Jadi amanta i tong hundul-hundul do joloan. Olo. Inanta on, jadi marende ma da ba. Ala idokkon antong. Nga tersinggung be parumaenna i tong. Olo. Marende ma tong inong on, inonta on. Mangalusi simatuana i. Ndang dope, inna. On ma, inna. Intor marende. Ho korina do ho kan? I do. I da? I do. Aha do tehe na idokkon i togu-togu i? Oh, togu gellengmi mananda, inna. Togu gellengmi mananda. Harajaon ni Debatanta. Olat ni i do. Onom detik. Olat ni i do. Alai bege parumaenna i ma tong. Amang simatuangkon. Sai burju au. Hutogu hami ibana tu jolo nami. Hape gabe songon on ma ibana tong. Ro ma imana tong, marende imana. Ala parungut-ungut do kan. So ho ungut-ungutmi paso, so ho ungut-ungutmi paso, ho, ho, ma ho paso saritami. Jadi dibege suamina i ma amang i dakdanak on. Olo. Sian joloan. I huta nami dokkon i teras. Olo, sian emper-emperan. Nga saut be au. Nga marbadai be inongku dohot inong ni gellengku. Olo. Imana ma. Alai nasida marbada dohot ende partondion. Ro ma muse antong amanta i sian joloan. Marende. Marende nama tong. Ende nama inongku tu halak on, nama tong. Marende ma. Sude hita mangendehon. Ro ma tu Jesus. Sude hita, sude. Ro ma tibu. Bege hatana. Jangkon burju. Tatarucon, tatarucon. Nga ro do Jesus pangolu ho. Asal porsea ho. Olat ni i ma, alana onom detik, 6 menit do. Ya, mauliate ma. Alai adong do petik nai, ndang hita hudokkon dope. Dia, amang juri, mauliate ma. Mauliate ma, mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Iya, tepuk tangan untuk Bandung Timur. Iya. Jadi, asa songon na minum kopi jo juri satongkin ra. Inum hamu ma jo amang juri kopimuna i. Jadi tu seksi, dia do goar ni on, seksi Aha do hamu inang? Door prize. O lotre, seksi lotre, antar boha ma inang. Jouhon hamu ma inang, dison ma hamu. Sini, maju, maju inang, maju ito. Siapa yang di depan? Iya, naik, naik ke atas, naik ke atas. Ayo. Saya togu dari sini, saya togu. Ayo. Pelan-pelan. Indak, inang, inang. Sebentar, nanti kita sebutkan yang ngambil ini lotrenya. Nah, supaya bisa diketahui semua. Sadia aha do sonari? Tunggu sebentar, inang. Ya. Ya, lansia luar biasa ya. Asa unang monoton ate. Stand up comedy. Sekarang kita selingi dengan lotre. Yang kita beli tadi kupon-kupon itu. Iya. Jadi hupasahat hami ma tu amang praeses, 10 lotre ma taundi di bagasan tingki on. Iya. Langsung di hadapan umum. Tidak ada dusta di antara kita. Iya, oke. Tes, tes. Sudah? Ya. Nomorhu do ra nangkin on ate. Boha do inang, i do nomorhu do i sude. Saling kita mendengar, asa dicek. Ini bisa mengetahui orangnya gimana ini, Inang? Tes, tes. Maaf, Inang. Ya. Mengetahui orangnya gimana? Misalnya saya bacakan nomor ini. Iya. Yang dipegang, yang kita beli tadi, dibuka aja. Jadi, warna pink. Sekarang yang keluar nomor 48. Nomor 48. 48. Maju, Inang, maju, Inang. 48. Iya. Lagi, mana nomornya lagi? Iya, langsung dikasih. Mana, mana? Mana, Nang? Selanjutnya, 492. 492. Oh, dekat. 492. Disi ma, Inang, ditaruh pe tusi. 492. 492. Oke. 492 satu kali, 492 dua kali. Sudah. Ada? Oh ya. 492. Selanjutnya nomor 231. 231. Nomor 231. Iya, jangan-jangan siapa? 231. Bahasa Indonesianya 231. Nomor 231. Ada. Ada. Mana? Ke sini. Ayo. Ayo, Nang. Iya, ke sini. Ma, langsung bawa sini nomornya. 231. Oh. Oh. Inang Ati. Nyonya Ati Nona Siagian. Siagian. Nah, disimpan. Mana lagi? Oke, oh, maaf. Maaf, ada yang lewat. Tolong mobil Honda Civic D 1305 RW. D 1305 RW. Tolong digeser, ada yang mau lewat. Selanjutnya nomor 287. 287, ada. 287, maju, Inang. Iya, Nyonya Pangaribuan Boru Simanjuntak. Boru Simanjuntak. Itongku. Ini, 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 ini. Iya, tolong dikasih hadiahnya. Ini disimpan, 287. Berikutnya, 368. 368. 368. Apa itu, woi? Mana? 368. Iya, ke sini, Nang. Maju, Nang, maju. Iya, tolong, Inang, dilihat. 368. Iya. Cek and cek, ini masih. Ini disimpan. Iya. Selanjutnya 392. 392. 392. Ada. Ada. Mana? 392. Luar biasa. Iya, Ompu Denggan. Ompu Denggan, luar biasa. Mantap. Ini 392 disimpan. Ini nomor besar ini. 11, nomor 11. 11. 11. 11, iya, dapat kulkas tujuh pintu. Oke, dipasahat ma inang. Iya. Oke, ini nomor sedang ini. Ah, gimana dua ini? Nggak apa-apa, kasih aja. Iya. Iya. Dua. Iya, nggak apa-apa. Oke, iya, dua. Nga adong nangkin dua pintu, iya. Dua. Langsung. Selanjutnya 388. 388. 388. 388. Nah. Yuk, kasih. Oh, inang. Ompu. Jalan Lurah. Sepannya. 388. Nyonya Silitonga boru Situmorang. Disimpan. Oke, selamat. Berikutnya, 283. 283. 283. 283. 283. Oh iya. Ayo, ada, sini. Ayo, Inang. Wah, luar biasa Jalan Lurah. Jalan Lurah. Jalan Lurah udah capek-capek. Nyonya Simatupang, ya. Boru Panjaitan. 283. Iya, 283. Lihat dia nih. 3. Tepuk tangan. Mari kita. Sama-sama. Nah. Ya. Dari sini. Iya, semangat. Amang, ama tua i, ba unang baen nian ate mancari ate. So nangkin santai ma nian ate amang. Alai, alani situasi dan kondisi amang. Jadi hukum yo sendak ko ngas songon na hodok amang. Jadi na martiga kates do da inang amang. Asi ma jo rohamu, tor ho ma jo tiga diakon amang da. Bisa. Ke atas, Amang, ke atas, ke atas. Kan? Iyo, Mbok. terakhir ate. Sian HKBP dia nama nangkin on. Sian dia? Iya, nomor 5. Mohon maju ke depan. HKBP Bandung Barat. Halo guys. Halo. Happy Dukdar. Patandahon ma jo diringku ate. Au Nyonya Sinaga boru Hutapea. Alai godang-godang mananda au alana lebih ditanda Ompung Gaul do. Ia au Nyonya Sintua Enjeer Pakpahan boru Parhusip. Alai anggo Pakpahan i nunga be pensiun. Oh. Jadi boha ma tahe. Ai au da ba, adong da ba siluluanku parjolo ate. Jadi alai di bagasan ende do. Ate. Kemana, kemana, kemana? Ku cari pareses di mana? Ai dibereng hamu do amang pareses, alana na gantengan ninna da ba. Ima tutu. Wah. Bah, i do ate. Ai tung boasa ma ingkon saonari ho huida. Hape di tingki haposongki amang, mansai dao ho sian lambungki. Hape saonari nunga lansia au amang. Ima tutu. Oke. Ima da. Wah. Mansai songon na jogi do endemi hubege. Ba i do da. Jadi ba tu amanta pareses do. Hape au pe so huboto mandok sisongon i da ba. Ba i do te. Alai hita kan ndang na au be sugo. Oh, ima da tutu ate. Olo. Ai boru aha tahe? Boru Marpaung. Bah, boru Marpaung. Olo. Ai aha sahitna? Sahitna. Ala ni lansia. Olo. Asa malo inna rohana, didok ma diabetes na mallutus. Bah, mallutus. Olo. Ai na hea hubege diabetes na mauliutus do. Ue, ai mangka lansia, sai dipamalomalo dirina. Didok ma diabetes na mallutus. Ue. Hape ro ho didok ho diabetes na mauliutus. I do, na mauliutus do didok ho. Boha ma na lansia nga marpilitan. Oh, i parbinegeanna pe, ba, ndang na binoto be is. Mansai ngeri do ate. Ima da tutu ate. Jadi, ba, boha nama i ate? Ndang huboto, jadi boha do boru Marpaung i, mate do manang nga mangolu dope? Bege hamu amang Marpaung. Kebetulan. Amang Marpaung. Nunga loas au be. Bah, i do ate. Nga loas au be. Ba, tutu ba. Anggo au nang jo loas au ba. Alai on ma jo da. Olo. Molo mate au haduan, unang elak rohamu tu lambungku da. Alana siparengkel do au, olo do mengkel au annon. Mate. I do. Ai songon na so hea do hubege didok i kuburan. Olo do. Bah, ai boi mengkel na mate. Bah, songon na so hea do i. Ai dokkon mate suri. Oh, i muse do. I do. Alai mate marsurisuri. Jadi songon on ma jo da bah. Au da jolo manang na hea dialami hamu na songon on. Jadi molo naeng ro tulang, kan disuru do maniak manuk. Hape ingkon so na dilean di iba. Holi-holina do dilean, i pe dohot balanga i do. Jadi ingkon bekas-bekas ni bumbu i tahe, niluntak ma tu sindahan on da ba. Alai na taboan. Jadi songon i ma tong dang i, eda. Ingkon inna ma. Naeng ro annon tulangmu inna inongku kan. Olo. Jadi molo nga ro annon tulangmu seat manuk i da inna. Olo, olo. Jadi dung ro ma tulang on. Hupaboa ma, inong, nga ro be tulang, huseat ma, ningku. Ah, ai ho pe nian. I do. Ah, pintor seat do nimmu. I do. Jadi gabe laho ma da ba tulang on mulak, ba so tung iseat ahu annon ninna rohana ma da. I do da ba. Jadi ba songon i jo huilala, waduh, adong dope marendehon nimmu marsuling. Ai na jago i ninna tong marsuling dohot margitar karoncong. Ah, ba ma jo. Ai ua do amang pandita hasian on. Alai ndang pola buae nang, baen i nang ma muse. Hudongani be. Tu lubangna. Udah. Iya, tepuk tangan untuk inang berdua dari HKP Bandung Barat. Ndang dope. Enak king sulim na i wada. Oh, i do. Jadi i ma inang gabe. Sahali nai tepuk tangan untuk inang berdua dari HKBP Bandung Barat. Oke. Oke, diurupi sada-sada. Oke. Oke. Sebelum kita mungkin cabut undian, alai hupangido hami tu amang dewan juri asa pasingkop hamu ma, parrapot ma hamu, mengnaisa na juara sada. Asa boi na taumuphon lima peserta, sude do juara on. Sesuai dengan na ni panitia, ate, lima peserta, juara satu, dua, tiga, harapan satu, dua. I ma ra on, alai ndang huboto dope manang na boha keberadaanna. Iya, ke sini kita, mari ke semua, naik ke sini. Siapa? Pendeta Ritar. Oke, silakan. Mau ngambil nomor. Iya, sama itu. Amang Pendeta Cikampek. Nababan. Nababan. Isaok santong jo amang pandita. Asa. Jadi habis ini kita undi door prize. Ini masih lotre ya. Lotre yang kita beli dari kita untuk kita. Iya, sini saja semua. Kalau door prize kita dari donatur yang mau memberikan door prize. Kalau lotre sian hita tu hita. Sini aja semua, mari. Biar, oke, satu-satu ya. Oke, kita panggil nomor undian. 384. Kami ulangi, 384. 384. Iya, Amang Sitorus. Oke. Sinangkin do on betik larang. I do nangkiningan i. Oke. 384. Oke, silakan Inang. Ini siapa ini? Lanjut. 292. 292. 292. Ai, jongjong ma marpaung i pudi. Daong. 292. Ada? Nomor 292. Pandita Todo, daong. Dia do, itu do. 292. Oh, daong. Oh, ada di luar. Iya. 292. 292. Memang jalan lurah. Nyonya Sitompul boru Togatorop. Jalan lurah udah capek mereka memang. Iya. Lihat kamu menang. Iya. Tapi ini kayaknya belum. 439. Oh, 439. 439. 439. Jalan lurah lagi. 439. Ayo Inang, nggak apa-apa kalau jalan lurah pun yang ini. Jangan takut, jangan takut. Olo na Pandita Todo tong muse daong. 439. Oh. Pengurus, pengurus. Nggak apa-apa. Ini kan memang benar-benar sah kok ini. Iya, ini sah. Awas mengambar habangan, santabi. Ito, ambil ito itu. Dia do baen muse sijahaon. Iya, oke, ini. 146. 146. 146, iya, ada. Puji Tuhan, semua masih hadir ya. Masih tidak ada yang ini. 161. 161. 161, ayo Inang maju. Iya, ada di belakang. 161. Diantar langsung. Oke. Iya. Nomor 481. 481. 481. Yang di luar. 481. 481. Halo, halo. Amang Sinaga, daong. 481. Coba. Oh, bereng hamu jo santabi. 481. Coba, Nang. Coba, Nang. Coba dibantu, dibantu. Iya. 481, aduh. Ayo, Nang. Iya, oke, oke. Ayo. Baru didengar barusan. Oke, tolong langsung diantar. Baru ngeh Inang itu. Iya. Iya. Iya, langsung. 163. 163. Lihat kamu. Ayo, Inang, maju. Situ, itu baru limbong, 163 di sana. 163. Ada, 163, langsung ada. Ayo, kita percepat. 163 tadi sudah. Oke, lanjut. Sekarang 163, ayo, Nang. Iya, 163 dikasih. 399. 399. 399. Mana, mana? 399. 399. Oh, Marta Dinata ini pasti nih. Oh, Amang Siagian. Dia, siap batik neng, oh, bereng Amang Simanjuntak. Iya. 399 ya. 399, Amang Simanjuntak ninna dapoton ninna. 344. 344. Bahasa Indonesianya. 344. 344, mana? Ada, wih, jalan lurah lagi. Jalan lurah lagi. Oh. Benar, benar deh. Nyonya Simanjuntak, boru Napitupulu, ra, molo ndang salah. Iya. Ada upah capek ini, jalan lurah. Iya, langsung terima. Oke. 344. Iya. Lanjut. 26. 26. 26, ayo Inang, maju, Nang. Ai ise do tahe on na dapoton? Berarti itongku do ra on. 26. Iya. 26. Udah. Iya. 26. Kasih hadiahnya. Nah, ini. Udah, kasih hadiahnya. Siapa 26 tadi? 26. Sudah, oke, ya, lanjut. Oke. 290. 290, 290. 290. 290. 290. Siapa? Siapa yang di luar? Jalan Lurah. Ada? Lagi, wah. Iya. Luar biasa. 290. Oke, Nyonya, 290. Iya. Nyonya Panjaitan. 290. Iya. Ini itu, ya. Nyonya Panjaitan boru Girsang masih ada? Habis 10 nomor. Habis. Ya, bagaimana kita lanjutkan door prize? Lanjut door prize. Door prize kita lanjutkan. Iya. Sebelum pengarahan sian amang praeses. Iya, tetap. Boleh, di antara di sini aja. Amang. Inang praeses dulu lah, kalau ndak inang. Oh, paling tua boleh. Inang dari Bandung Barat. Inang boru Siagian. Iya. Ayo Inang, ambil untuk kita Inang. Ini kita melihat nanti dari absen ya. Masih ada nggak yang belum absen? Mengisi daftar hadir. Karena ini nanti dilihat dari daftar hadir. Tolong petugas absen supaya tong langsung kita bisa mengkondisikannya namanya. Sudah. Oke. Iya. Sudah ada di situ. Iya, ini belum. Nomor hadiah ke-100 ini. Dari HKBP Reformanda nomor 9. HKBP Reformanda nomor 9, absennya mana? Oh, ini. Ada? Iya, tunggu. Siapa? Inang Pendeta Gultom. Iya, Inang Pendeta. Ayo, Nang. Wah, mantap. Oke. Hadiahnya diberikan oleh Inang Praeses. Iya. Lihat kamu, Mak, Inang. Iya. Foto, foto. Foto, foto, foto. Nggak, itu setel nih, itu setel jo. Anak Inang ini, Inang Pendeta Gultom luar biasa. Tahu dia tadi nomor berapa? Iya. Oke, mauliate. Selanjutnya. Masih, sekali lagi nih. Satu aja dulu. Buh. Oh, anggo sian Amon, sian gereja. HKBP Sisingamangaraja nomor 13. Seperti Inang Pendeta Gultom tadi. Mangaraja nomor. Oh, sudah pulang. Mana? Coba dicari sekali, dua kali. Soalnya rambutnya pendek itu tadi. Sekali. Oke. Daong, na adong do sana mandokkon ada ninna. Santabi Inang, angka Amang. Kalau tidak ada, ya sudah. Saya hitung mulai sekarang. Satu. Dua. Tolu do, Amang. Iya. Oke, set. Oke, diulang ya. Iya. Oke, diulang. Cabut terakhir ini. Iya. Iya, pasti dapat Amang Praeses. Iya. Ah, tong ma on gereja na dao on, alai di tempat on do huriana. Iya. Dari HKBP Jalan Lurah, daftar hadir nomor 49. 49. M Pasaribu. Sangat bersukacita kami kalau Jalan Lurah yang dapat ini. Hadiah pertama. Hadiah pertama diberikan oleh Amang Praeses. Nyonya Pardede, boru Tampubolon, inang i Sintua. Nyonya Pardede Sintua, boru Tampubolon. Kalau pulang gugur, rumahnya ini jauh ini, Jalan Lurah nih. Alai ingot do nasida. Oh. Oh, ada. Iya. Pasahat hami ma tu Amang Praeses memberikan hadiah utama. Ala amang nangkin mangalean hadiah utama ini. Iya. Sintua parar taon do on, o daong. Iya. Horas. Iya, i ma na boi tarpatupa ni pengurus ate. Asa mambalas ni rohanta saluhutna. Iya. Jadi, boha amang, Dos ni roha hita, annon ma sekaligus pengarahan atau bimbingan, manang parjolo ma hita pengumuman. Hah? Oh, pengarahan sian Amang Pares ma parjolo, baru na pengumuman sekaligus ma annon amang i mangumumhon marhite-hite juri. Langsung ma annon do amang juri mengumumkan. Pinasahat ma tu Amang Pares partingkian. Mau. Olo. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu angka damang dainang saluhutna. Shalom. Shalom. Lansia. Teladan. Lansia reformanda. Tu surgo. I do. Jadi, di sada tingki isungkun guru sekolah minggu ma anakkonna. Angka dakdanak sekolah minggu, ninna ma songon on, anak-anak sekalian, apakah yang harus kita lakukan jika kita mau ke surga? Jika saya jual mobil dan rumah saya, lalu saya berikan ke gereja, apakah saya ke surga? Ro angka anak sekolah minggu i. Bea ma alusmuna angka amang inang. Jika hita ma jo sonari sekolah minggu ate, tapi angka natuatua nami da. Jika saya jual mobil dan rumah saya dan semua harta saya, apakah saya ke surga? Ke surga. Berarti asing. Anggo angka anak sekolah minggu i mandokkon tidak, ninna roha. Lalu na paduahon muse, ninna guru sekolah minggu i ma. Apakah jika saya mempersembahkan diri saya bekerja di gereja dan di gereja semuanya saya lakukan, apakah saya ke surga? Bea angka amang, apakah saya ke surga? Iya dan tidak. Jadi, ro ma sekolah minggu i, tidak, ninna. Bingung ma tong guruna on. Bingung. Sungkun, jika saya persembahkan semuanya, harta saya, saya tidak ke surga. Jika saya melakukan semuanya di gereja, saya juga ke surga. Jadi, ro ma guruna disungkun ma anak sekolah minggu i. Jadi, kalau saya mau ke surga harus bagaimana? Sepakat ma angka anakkon sekolah minggu i. Harus mati lebih dahulu. Nah, baru ke surga. Jadi, unang tahirim hita tu surgo angka amang inang, molo so beha. Molo so marujung dope ngolunta ate. Alani jangan dulu pikirkan surga. Tapikirhon ma jo lansianta on ate. I do. Lansianta on do pikirhononta, anggo surgo urusan ni ise do i? Tuhan. Urusan ni Tuhan i do i ate. Olo. Baru adong ma muse guru sekolah minggu on, guru sekolah minggu do on. Ninna ma songon on. Sungkun ma anak sekolah mingguna i. Siapa yang mau ke surga? Ro sude sekolah minggu i, tuju tangan. Alai adong ma sahalak na so martudu. Sungkun ma muse sahali nai. Siapa yang mau ke neraka? Tidak ada yang tunjuk tangan. Alai adong ma sada na sai hohom. Ro ma guru sekolah mingguna i. Goarna si Andre. Saya tanya ke surga, tidak. Saya tanya juga ke neraka, tidak. Sebenarnya kau mau ke mana? Hape on na patuha on mambege bapakna. Kata bapak, saya tidak ke surga dan tidak ke neraka. Jadi mau ke mana kau? Oh, Ompu ahu, Inang. Iya. Oh, i do. Apa? Parungkilon ninna. Apa, Inang? Parungkilon. Parungkilon. Hah? Doa. Doa, tangiang. Ndang, amang ate. Ndang i alusna. Ninna ma songon on angka amang inang. Yang paling dekat dalam hidup kita adalah kematian. I do. Kematian. On do na jumolo di ngolunta. Sungkun-sungkun muse. Apakah yang paling jauh dari kehidupan kita? Nangkiningan paling dekat kematian. Yang mangalusi. Aha, Amang? Ya. Surgo. Surgo. Kehidupan kekal. Kehidupan kekal. Adong na asing. Aha ma na dumao sian ngolunta on? Tangiang. Iya. Martangiang. Do na paling terbaik. Iya. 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 Ya, baen inang, baris pertama na di bagas on, baris paduahon na di luar. HKBP menjadi teladan dalam keluarga. Ya, na di luar. Lansia HKBP menjadi berkat bagi dunia. Ya, sudah, Ita. Lansia HKBP tetap setia. Tetap setia di dalam Tuhan. Di dalam Tuhan. Lansia HKBP bersatu padu. Lansia sepanjang masa. HKBP bersatu padu sepanjang masa. Jadilah berkat bagi dunia. Jadilah berkat bagi sesama. Pancarkan, pancarkan kasih agung Tuhanmu. Tetaplah setia. Tetaplah setia di dalam Tuhan. Pujilah Dia selama hidupmu. Pujilah Dia selama hidupmu. Lansia HKBP menjadi teladan, menjadi teladan dalam keluarga. Yo, lansia HKBP yang menjadi berkat bagi dunia. Lansia HKBP tetap setia di dalam Tuhan. Lansia HKBP tetap sepanjang masa. Iya, di hamu angka lansia nami, on ma kesempatan na uli na denggan. Didok ala amang sintua marpaung do pencipta laguna si, i do. Amanta, tepuk tangan buat amang sintua Marpaung. Tepuk tangan. Jala sedikit ceritanya lagu ini, Bapak Ibu. Marsitangi-tangian hita, amang inang. Waktu pengurus lansia distrik memasukkan nama saya menjadi pengurus lansia distrik di WA group, kemudian saya tiba-tiba bermimpi begitu ya. Saya hanya bermimpi saja. Di dalam mimpi itu saya nyanyi lagu itu. Oh. Sebetulnya notnya belum ada. Hanya kata-katanya saja juga, kata-katanya sebetulnya hanya muncul begitu saja. Jadi ujungna pagi-pagi dungo ma au, jala hundul ma au di meja, di karos i di meja, husurathon ma notna i. Lansia on sesuai tu moto ni distrik lansia, menjadi teladan. Menjadi teladan. Makanya saya buat lansia HKBP menjadi teladan dalam keluarga. I do na parjolo. Dalam keluarga ma jolo hita menjadi teladan. Karena kalau tidak menjadi teladan bagi anak kita, bagi cucu kita, bagi pinompar kita, tidak ada artinya. Ala lansia HKBP ingkon songon i do. Baru ma muse menjadi berkat bagi dunia. Ala memang i do da, jong teladan hita di keluarganta, baru ma gabe berkat ma di dunia. Kemudian lansia HKBP tetap setia di dalam Tuhan. Amin. Tetap setia di dalam Tuhan, apa pun itu terjadi, sampai kita dipanggil oleh Tuhan. Amin. Kemudian lansia HKBP, kita berkumpul sekarang di sini, bersatu padu sepanjang masa. Yo. Iya, puji Tuhan. Bersatu padu kita semua sepanjang masa sampai dipanggil oleh Tuhan. Baru kemudian jadilah berkat bagi sesama. Setelah jadi berkat bagi sesama, jangan lupa pancarkan kasih agung Tuhanmu. Ya kan? Pancarkan, apa pancarkan? Berarti kita harus seperti khotbah amang pendeta tadi. Kita memancarkan kasih agung Tuhan itu. Baru kemudian tetaplah setia, pujilah Dia selama hidupmu. Amin. Jadi amang, hupasahat ma on ate, amang ate. Jadi anggiat ma gabe mars lansia ni distrik, lansia distrik 18 Jabar Tiangdie. Iya. Kita nyanyikan sekali lagi. Yo, lansia HKBP, ya. Lansia HKBP menjadi teladan dalam keluarga. Lansia HKBP. Lansia HKBP. Menjadi berkat bagi dunia. Menjadi berkat bagi dunia. Lansia HKBP. Lansia HKBP. Tetap setia. Tetap setia di dalam Tuhan. Lansia HKBP. Lansia HKBP. Bersatu padu. Bersatu padu panjang masa. Pujilah Dia. Yo. Pujilah berkat. Sorry. Iya. Puji dan kasih agung Tuhanmu. Tetaplah sehat di dalam Tuhan. Pujilah Dia. Pujilah Dia yang hidup. Lansia HKBP. Ya. Lansia HKBP menjadi berkat dalam keluarga. Lansia HKBP. Lansia HKBP menjadi berkat bagi dunia. Lansia HKBP tetap setia di dalam Tuhan. Lansia HKBP bersatu padu sepanjang masa. Sekali lagi, lansia. Lansia HKBP. Bersatu padu, ya. Bersatu padu sepanjang masa. Oke, mauliate di Tuhan. Oke. Mauliate ma di Amang Marpaung, pencipta lagu Lansia HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Tepuk tangan angka amang, jala on resmi ma dipasahat tu hita jala milik ni distrikta, khususna lansia. Mauliate godang, Tuhan memberkati. Mauliate di angka donganku saluhutna. Mana makan? Yang kita tunggu-tunggu, yang kita dengar adalah pengumuman juara lomba stand up comedy Lansia HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Marhite on, pinasahat ma tu amang juri, paboahon ise na juara 10. Pinasahat. Ipandu amang Pandita Dikson ma, tu jolo ma amang. Sian on ma amang. Asa hutogu. Nangkok ma tu ginjang amang Pandita Dikson. Mendampingi. Jadi andorang so dipasahat songon juri tu hita pengumuman, sidohonon nami angka amang inang, hita saluhutna punguan lansia, goarna ma na perlombaan on. Agak sensitif do nunga mardomu sahat tu pengumuman juara, ate. Jadi pangidoan nami songon on ma, nga tatanda tangkas. Anggo jurinta halak amang na dua nunga pandita na sepuh. Jadi nga emeritus, manang boha pe nga lurus be i penilaian i, ndang adong be peol-peolon i, ndang adong be rupani marnereng bohi, pokokna nga tigor be i. Nga tamat. Ah, i do. Apalagi angka mantan praeses muse do na saleleng on di HKBP dang i. Jadi i ma pangidoan nami angka amang inang. Tung ise pe hita na diumumhon annon, na pasti sude do juara. Ndang adong na so juara, ate. Jadi las ma rohanta annon, jala taharap do adong annon sipahathaton ni jurinta annon tu hita songon motivasi, ala adong na denggan dibereng nasida taringot tu kegiatanta lansia Distrik 18 on. On pe langsung ma hupasahat. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so niumumhon adong ma ra sangkababa dohonon ni pani ambe. Jolo diumumhon. Baik. Ai dung gabe pensiun iba, gabe dohot iba hape gabe juri ni stand up comedy, so hape iba tingki aktif so hea iba mar stand up comedy. Jadi alai puji Tuhan ma, lapatanna dengan dohot keadaan on boi lam sehat hita sudena. Jala didok rohanami, songon pandita naung pensiun dohot naung lansia ningku ma. Mauliate ma di amanta praeses dohot panitia sude mambahen kesempatan on. Alani aha? Ndang adong na dumenggan sabetulna molo boi dope hita mengkel. Molo boi dope mengkel. Jala ise na boi mengkel on, ndang angka dao sian umurta. Alai molo hita sama hita do mambahen mengkel, boi do i gabe pelajaran, gabe tiruan, gabe pangajarion tu hita. Hamu angka amang dohot hamu angka inang, on dope hami padua gabe juri ni stand up comedy. Alai manang na i pe, ala nunga praeses manuru iba, ndang mungkin tulahon. Nah, alani angka amang, di acaranta on, mungkin anu tambahan ni panditanta dope, ulaon na denggan do on. Asa boi adong angka pergantian ni angka acara-acara, boi lam las rohanta mandalani jala di punguan ni lansia on. Alani, molo sian hami sude ma, sian hami mandokkon juri, sude do hita pemenang. Tepuk tangan ma jo hita tu sudena. Aut sugari so ala ni hamuna angka amang dohot hamu angka inang, ndang mungkin boi nilaionnami. Ai salah satu sian i dibaen kriteriana godang ni na mengkel ninna. Godang ni na mengkel, anggo so adong do mengkel, anggo hohom do hamu sude, aha sinilaionnami. Alani, marhite-hite materi dohot daftar penilaian na dipasahat tu hami, tarsongon on ma. Nga taboto be ra i ate nangkin. Na di bagasan rohamuna i pe hupasahat hami. Ndang pola dao sian na bagasan rohamuna i. Alani. Ndang juara sada. Oke. Parjolo ma sian juara harapan. Juara harapan dua. Jatuh ke nomor peserta 4. HKBP Sisingamangaraja Cimahi. Na paduahon, juara harapan pertama. Juara harapan pertama. Laos ro ma tu jolo. Laos ro ma tu jolo. Juara harapan satu. Ai ndang hutanda be inang on, nangkin songon na, ndang hutanda be. Ndang hutanda be partiga-tiga botik i, naung tu dia do partiga-tiga botik i. Juara harapan sada jatuh ke peserta yang kedua. HKBP Cikampek. HKBP Cikampek. HKBP Cikampek. Baru juara tiga. Juara tiga jatuh ke Nomor peserta 3, HKBP Bandung Timur. Mohon perhatian sebentar, pemilik mobil Datsun 70 DT mohon digeser, ada yang mau keluar. Datsun D 1870 YT. Mohon digeser. 1870 YT. Mohon digeser. Terima kasih. Bereng hita ma, angka naung matua pe boi do marlawak hape ate. Juara 2. Ise ma nuaeng on tutu? Juara 2, HKBP manang peserta nomor, nomor 1. Juara 2, peserta HKBP Purwakarta. Yang terakhir. Yang terakhir. Ai di dia pe, sian, ai di dia par Purwakarta. Songon na so tarida dope i dison. Gabe. Purwakarta. Amang na martopi, i do ra i ate. Amang Hutajulu, ro hamuna. Baik. Saonari na parpudi ma. Juara 1, HKBP. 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 I pe taho. Mauliate ma di amang juri. Adong dope mungkin amang pandita Silalahi. Ina ma. Baen amang ma. Hah? Oh. Oke, di angka na pambagi hadiah, baen hamu ma inang, hamu ma na manjou ise na pasahathon juarana. Ya, untuk menyampaikan hadiah lomba, untuk juara harapan 2 kami berikan waktu kepada Ketua PLD. Ketua PLD untuk juara harapan 2. Harapan 2, nah. Cepat dulu. Harapan 2. Harapan 2, oke, Ketua PLD. Ketua PLD. Iya. Iya. Dan harapan 1 adalah Sekretaris PLD. Sekretaris PLD. Iya, horas. Juara 3, dua orang, dua orang. Iya, Cikampek. Dua orang. Oke, horas. Dua orang. Juara 3, dua orang. Iya. Juara 3. Dung Jepang, Bandung Timur. Juara 3 adalah Amang Ketua Lansia Jalan Lurah. Ini dua. Jalan Lurah. Ayo. Jalan Lurah. Ketua Lansia Jalan Lurah, Bandung Timur. Iya, silakan. Juara 2 kami berikan waktu kepada Pendeta Resort Jalan Lurah. Amang Hasian. Pendeta Resort Jalan Lurah. Horas. Juara 1 HKBP Jalan Lurah. HKBP Bandung Barat. Bandung Barat. Horas. Iya, oke. Iya, foto dulu. Tolong di samping, di sisinya. Songon on ma ra. Sude ma. I toru ma, i toru. Songon on ma ra. Na pemain, aha, na sude na dohot stand komedi ma di toru, hita di atas ma ate. Olo. Asa tarida angka peserta panitia boi di samping na i ate sude. Oke, jadi tuson ma. Tu ginjang ma, amang praeses tu nangkok. I tonga-tonga, i tonga. Oke, jadi tolong dipoto. Santabi, Mang. Oke, dipoto, tapi kerasa fotonya ya. Pak, inna kan terasa. Oke. Satu, iya. Satu, dua, 1A, 1A, 1B. Oh. Dua. Cis. Cis. Oke. Sarang tawon. I do. Oke, oke, na denggan. Nanti dikirim ke YouTube. Oke. Oke. Jadi masih ada sukacita kita. Sengaja kami tinggalkan satu untuk door prize. Oke, iya, ndak apa-apa, sebentar. Satu lagi door prize yang belum diundi. Satu lagi door prize yang belum diundi. Oke, tapasimpul foto. Unang hona dison, nanggo pala holan nasida. Oke, cis, cus, tas. Kita kembali duduk, Inang. Kita kembali duduk. Masih ada satu lagi door prize yang belum diundi. Iya, oke. Jadi, ini terakhir ini door prize. Oke. Sudah dicabut ndak? Sudah. Oke. Dari HKBP Jalan Riau. Nomor absennya nomor agak besar-besar juga ini. Belakangnya 7. Depannya 3. Sintua J Nababan. Siapa itu? Sekali. Riau. Siapa? J Nababan. Bah, na baru marhasohotan. Oh. Sangat dibutuhkan. Ya, tu jolo ma jo. Sangat dibutuhkan untuk pengantin baru. Angka amang inang. Luar biasa. Angka amang inang, tu jolo ma jo. Nai, Amang. Oh, nasida ma amanta Sintua J Nababan. Na baru marhasohotan do inang panditanta. Pandita Lilis boru Siregar, sian Bandung Martadinata. Luar biasa, luar biasa. Amanta sintuanta. Olo, mauliate godang. Memang hadiah untuk pengantin baru dari PLD. Iya, tolong dikasih hadiah. Ise ma pasahathon, Amang Pareses ma, langsung. Iya. Iya, horas. Foto, foto, foto. Oke. Oke, jadi i ma ra songon rentetan ni acaranta di bagasan sadari on, sekaligus terkait perlombaan stand up comedy lansia HKBP Jalan Lurah. Jalan Lurah. Ala so ndang dapot nanggo hadiah nanggo sada. Distrik Jabar Tendi. Distrik 18 Jabar Tendi. Jadi, dos ma rohanta, tasimpuli ma ulaonta, marhite penutup tangiang, pinasahat ma tu amang pandita, pandita nami hasian. Amang ma sekalian manangiangkon sude angka tondongta na mulak, tu ganup inganan na bege. Alai hamu ma marsipaleanan roha. Di hamu amanami dohot inanami, pengurus lansia distrik, lumobi amang praeses, na huparsangapi hami, di pangujung ni acaranta on, songon mewakili sude lansia HKBP Cimahi Jalan Lurah, hupasahat hami ma tu hamu las ni rohanami, dohot mauliate ni hurianta HKBP Cimahi Jalan Lurah. Tung manang songon dia pe amang inang, penyambutan nami, dohot di haroromuna di hurianta HKBP Cimahi Jalan Lurah on, tung tahalashon ma jala tahamauliatehon, i dope na tolap tarpatupa hami HKBP Cimahi Jalan Lurah, laho manjangkon haroro ni partangiangan lansia distrik 18, Jabar Teng DIY. Jala di sude angka naung berpartisipasi, marhite haroro ni amanta pandita naung pensiun, mauliate ma di haroromuna amang, mangebati hurianta, dohot praesesta, pandita fungsional di distrik, sude pandita resort dohot pandita fungsional na adong di distrik on, lumobi ma sian hamu pengurus lansia distrik 18, Jabar Teng DIY. Alani, sai dipasupasu Tuhanta ma hita, silallan uruk-uruk, silallan Aek Toba, ruas hita ndang marungut-ungut, parhalado, sude ma hita marlas ni roha. Emma tutu, martangiang ma hita. Mauliate ma Jahowa Tuhannami, ala nunga simpul acaranami, partangiangan lansia distrik 18 Jabar Teng DIY sadari on, na inusuthon ni huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah. Ale Tuhan, sun do las ni rohanami, jala gok situtu olopolopnami. Ala boi sisada tangiang hami ale Tuhan, jala sisada pamujion na adong di distrik 18 Jabar Teng DIY on, marhite kategorial lansia. Jala martupa do ale Tuhan sahat tu ombas tingki on di bagasan las ni roha. Ala dipatau Ho do ale Tuhan, amanami praeses manguluhon distrik on, di bagasan sandok habisuhon dohot hagogoon rap dohot inanami, asa tau saluhutna angka kategorial dohot angka program di distrik 18 Jabar Teng DIY. Huhut do nang diparrohai Ho pengurus lansia distrik na niuluhon ni amanami Sitanggang, laho patupahon program mamungka di taon 2024 on. Jala di angka silangka nasida di angka ari na naeng ro, pasupasu ma pengurus lansia distrik 18, rap dohot sude perangkatna, asa sisada tahi sisada oloan nasida, laho patupa angka na denggan dope di tongatonga ni huriam di distrik on. Ihut do ale Tuhan di nasa hahurangan dohot halobianna i, dipatau Ho huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah, manjangkon partangiangan i di bagasan sadari on. Alani i ajari ma hami saluhutna mangkalashon, jala manghamauliatehon naung hupatupa hami di bagasan sadari on, asa holan goarmu na marmulia jala na marsangap. Marhite saluhut rangkaian acara naung sidung di tingki on. Manang ise pe na gabe juara ale Tuhan, holan manambai las ni rohanami do i, asa lam ganda gogonami laho mamuji goarmu na badia i, di horong ni angka lansia na adong di distrik on ale Tuhan, marhite stand up comedy, asa anggiat tarida sian i dos ni rohanami, dohot sisada ulaon hami, dohot na laho patupa pasangaphon goarmu na badia i. Ale Tuhan, di na laho mulak pe saluhutna naposomi, rap dohot rombongan lansia sian ganup angka huria resort masing-masing di distrik on, parrohai uluhon pardalanan nasida, sasumisi nasa parmaraan, jala do sian abatabat, hipas nasida borhat sian huria on, di bagasan las ni roha dohot olopolop. Mauliate ma di Ho Tuhan. Molo tung adong dosanami jala angka na hurang lobi di pangalaho, pangkataion dohot pingkirannami, di saluhut rangkaian ni acara sadari on, asi ma roham, sesa ma i asa tau hami manjalo denggan ni basam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, parsaoran ni Tondi Porbadia mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Iya, baik hamu ende. Kalian pada sijalangan.